paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Hanggang Apay ngagsagsagit ka. Tinapis dagdag tinalalastok a lalaki di ta ilay. Anya? Awan mo't basol ka. Agur-urayak lang iti pasahiros ko iti paradaan may. Kelat matan ngay masidagda. Idi kwan, tinapis dak madlatan. Ay, mabigbig mo, dagiti nang tapiskan ka. Apay anggail. Ay, inak ikan iti pagnakmada ah. Ha? Saan ang mabalain at taptapisan, wano abus wunda ka? Kaasi akmat anggail. Ay, no kayat mo. Tapisan tamot dagiti nang tapiskan ka. Ah? Kabalam? Apay kit din asaad ngay. Sa nakatakrut. Remember that? Yes! Sana takrot ti angkel ka. Naturod ako raw. Naturad ni angkel ka. Naturad! Iso ti pag-iistorya anda di ta ili ita, maribanang. Chiptano di ti kabildatan at tinapis dagiti naglalastog a lalaki at taga-ili. Ay, no apay met anipay kwarog tinakurso na daan da. Ay, kasta dagiti taga-ili. Kaadwan kadakwada. Naglalastog da. Kat, anya nga'y ti aramidan ni Kapitan. Ay, kat nakaungot ah. Ay, sos, delikado dagita ang naglalastog a lalaki. Ay, lakit di ah. Kaasi da kaniintay. Ni Kapitan pa'y matikunam, natural. Nan, kita akmanjay tinapis dagiti lastog a lalaki, kwaraw. Dito ni aw. Dito ituktok ka. Ay, sos, nagbukol pa'y laan mag. Nagsakit nga raw. Urayak lang na ulaw iday. Imbaga mag, kini Kapitan. Wala. Bayam, tay bagak kini tatam abadaw. Apanas ka na mamuan na. Amumatan ni tatam abadaw. Saan na basta itulok nga addamang tapis kadagiti kalugaran na. Naturad mo't aya. Ni tatam abadong paiti ko nam. Nutin nurudan lang. Awan makaabakan ko na. Kasta ka day. Italangan na mo ka naturad gayam ni tata ba daw? Una, naturturod ngam ni Kapitan. Day tama tijak patsang. Ay sos, patyon na kwarog. Awan at rasam ni tatam abadaw. Para kanyak. Naturuturid ni Uncle Gaw. Na idomdomatig kinaturod ni tatam abadaw. Kwaraw. Tinapis na di kwaraw? Wan ka nung araw. Nakitak nga agpayso jay bukol ijay ulo na. Ay kaasimaw. Asino tilastog ka ng tapis king kwa na? Dagiti taga-ili ka naw. Mapanak mat, tadanog-danog ida. Na, papanam ngay. Jack, itulok, basta latan tapisin ka di kwaraw. Ay saan ka na mapan? Ay saan nakalak ng tuyan? Lumaban nakta sakit ko ni kwaraw. Sanang, bay amon ta ni Kapitan ti makamaw. Anya nga bita muna dito, Kapitan. Iso nga ron ti Kapitan. Uray man tatakrut, Mike. Ay sos, di mo ibaga ti kasta ba daw? Aguli magkalaang, no kasapulan da ka, umay da kayaban. Ay, makadandanog akong kay. Dagi jayon da kwarog kun Kapitan. Nay, sa dino nga iti papananda. Ay kati jay ili ah. Biro kanda dagi ti lastog alalakay. Siya kumakay, ti mapan. Kwarok, adatan dito paradaan dito ilay. Ayan nga dagiti nalalastog a lalaki ang nagtapiskan ka. Nagdada siguro inton madamdamang gail. Ayo yang dagat dito paradaan may. Nagado at tapisan da. Si kapay laang met akaanakan ti katuturadan a Kapitan. Hanggang dagitadan aw. Dagita nga umas asidag ita. Manang gail. Aya, kapay adi mo ipagbaga. 1, 2, 3. Sagapulo daman. Nagmamaskulado da pa aw. Sabay nagtatayag da. Ay. Oy, siga. Apay nga da ka man nandito ha? Kwa. Kayat mo, tatapisin da ka manan. Ay, sus. Saan kayo nga umasidag? Kadwak ni Uncle Gaw.
Dito yaw. Uy, Uncle, nagtagari ka na Uwan, siyak ni Uncle na naanos nasilpan. Abay, lumaban ka ha? Ha? Ay, ada ya imbagak alumabanak. Kanya pa lang tururayan yung ay. Ay, kwarog, agawitan, darasan. Kunak manulumaban ka, Uncle. Kamangan no, kugtaran data. Oh, anya nga'y tinapasamak. Awan mo't mauray kung agistoryan. Kuantay. Ne. Mm. Apay akidag-kidagam ni Kwarog, inteng. Ay, bayam ang agistorya. Siyak nga ron di agistorya. Kwa. Unantay, ni Uncle kunti agistorya. Sige, tagdengdengegak. Ay, dinanog-danog mida? Ha? Kinugtakugtaran mida? Kasta aya tinapasamak, Uncle. Sumit. Apo! Kasta unay ataray da. Saan ka di kwarog? Wun ko na muna. Ha? Ay, wanin Uncle. Kasla saan mo't anak kapapati ti inistorya ni Uncle mo, Kwarog. Di istorya ijay ilay. Idi masidag dagiti sangapulo alalaki kada kapitan ken Kwarog. Nagpartakda nga imadayaw. Na, sabali mo't ti istorya ni kapitan dito'y barangay tayaw. Oray la kano limabaga ni kapitan idi makita na dagiti sangapulo alalaki. Agasam ngay ngamin dagita sa nga pulo alalakay. Mabutang ni kapitan. Kano istoryaan na limaban da? Di maray kanaw dagiti sa nga pulo alalakay. Anya ya tipod no napasamak, Kwarog. Kayat mo amaamuan di pudnaw. Kito da. Intarayan mi dagiti sangapulo alalaki. Ayunay man Uncle man. Kunanamit ngamin na naturayd. Namati akmait. Ay, takrot mo gaya. Sige, mapanak man na nagpasada tataba daw. Sapay ko ma, tasaan kun amaranaan dagi dyan alalakay. Ibagamlag, no kasapulam di tulong ko, Kwarog. Napay, naturad kamot aya tataba daw. Saan mo na damagay? Tatalaga naturida, Kwarog. Makitam to Napanmanan nagpasada ni Kwarog, maray. Wen, Mare. Kasanungay no tapisendan tumanan. Saan siguron, Mare? Tadinanog-danog kan kinugtakugtaran mo't ina ni Intay. Sa bali mo't ti istoryada, maray. Intarayan kanumo da kapitan dagiti lalaki alas taog. Ay? Jak ammo no asino ti patsyat, Marituyang. Ay, maulawa. Antay! Apay, ngagsangsangit ka. Nyangkil ko ngay. Ay, Intay, umay ka man ditoy. Apay! Nagsangsangit ka ba na, Kwarog? Tinapisdak manan dagiti naglalastog alalaki ang kain. Makitam day ta, Intay. Kunak man no limaban kayo kadagi dyan lalaki. Kwa. Limaban kami, met. Na, apay nga raw, asaan da asar dengan ni Kwarog. Ha? Ay, apay nga ta. Ay, masungbatam ka di, Kwarog. Binilin na kasan nga tagtagaray. Ita, ipasungbat mo kanya. Na, Kasi kamot, Kwarog. Kita ni tatam abadaw. Masyan kan ka. Talaga mo't ngamin nakakasiyak. Saan da ka nasardengan at apisen da kita lalaki? Sa anak sang nagpasada, tataba daw. Ay saan ang mabalin Anya nga iti pagluganan mi nga agpailay, no saan kan nga agpasada. Nagadwa tricycle dita. Di mi kaya ti aglugan iti sa balay. Takas kasiro dagiti daduma driver. Mabuti nga kung nagpailay. Saan ka nga agbutay, Kwarog? Mabuti nga ruday. Siyak, ti makamuking ka. Kulak tumakang ka. Saan arumbang amabuteng ka? Basta kadwam ni tatam abadong. Isungag talaga kanya, Kwarog. Saan ko akabutang da kita? Uray sa nga pulo da. Uray pa sa ngagasawt. Badaw, saan mo asubsobraan na? Apay, Kabailam alabanan, ti sangagasot alalakay. Kunak lang, bita.
Kasanong arot ang matulungan ngayon ni Kwaraw. Ada manan ni Badong nga ginlalaeng. Heh, kunablan asino mad anaturod dayta. Isumati ko na Uncle. Kabalan na kanwa tulungan. Anya nga iti maitulong na kan kaday dya taaw. Kalabanan na kano dagi dyan ang tapis kanyak. Ha? Amo na asa nga pulo na? Imbagak mag. So manaumot ni pare Badong adi na pa'y nakit kita. Mapan kami kanuinton bigati dyan ilay. Dua kayo lang? Isumati ko na ni Tata Badaw. Ay sumuro takban? Anya nga iti ramidan. Lumaban akmat Sana Uncle. Ha? Ang mga ano ado ti agbuya at tao. Katawahan da ka lang. Uray para anawa, mabalay. Para anawa ka lang. Kwa kayam. Para sangga. No ada danugan kuktar. Di sakti mang sangga. Ha? Wala. Apa nga itugot mo pa ilang ng kilma? Isumati kayat na. Isu pa pampamiriindahin ta. Ipati maun. Nangag ko na jay. Nay. Ha? Ay agbati kan paray. Na. Kasi ka lang ijay. Kanakak day ta agrabyado ibati na. Isurutan Tata Badaw. Kasi mat ni Uncle Kao no agbatay. Saan ka lang nagpa-display jay paray? At dadan dito ay dagiti naglalastog ang lalaki aw. Kaya't mo asawan inununan da tayo. Uy, isudan dagita aw. Umuna kayong ta dito yak pa'y igid. Nangag mo ko arap. Kanya nga tararamidan dito niyang kalma. Agbuya Ay, nagbati ka lang kuman pare. Na. Tataba daw, umasidagdan dagiti lalaki. Ay, dak kabutang ni ida. Anyat kaya yaw. Laban, unaw. Puro mo't lalakay dagiti intugot mo akadwam. Ay, isuda nga minti naturay. Uray lakayak, tanalay nga kadumadaw. Yak mamati! Kami mamati. Mamati kayo kakadwa! Saan? Saan kami mamati? Saan gaya ba? Nay, ay namnamin sandaan na to ang. Nakitam da dyan kain. Naglaikan pare. Kasano nga inaramid mo na ta? Sigod mo kami na nalayang paray. Ay, no kayam nga aramidin. Kayak mo ta. Day ta, lumaban mo tin Uncle Kao. Anya nga itinaramid ni Uncle Kao. Nakita ito inaramid ka. Tayo ka balang paray. Ngam day. Timaraydan. Nakita yaw. Ay, saan nyo na paglulukwan ni Kwaro ka? Siya nga ko raw. Saan ka kadi abilib ka nak? Ay, wan man langan. Bilibak ka da kayo adwa. Amuyo ti ayan ni Kwaraw, kukumare. Ay, birbirukan ngamin ni intingkad. Nay, nagmalamot asaan ko nakita dito tersina. Amaw, no sa dino ti ayan na. Nay, ibagam nga ruden amaw marituyan. Adday jay balay may. Sursurwan ni Badungkaw no kasano alumaban kadagiti nalalastaw. Rumbang apa isuro ni Kwaraw. Ta isukat nga ron ti Chiptanod. Una, adaya matchiptanod at tapis-tapis ang dalaktan. Sige. Dahita nga ron ti ibagakan ni Inteng. Apay ni Kapitan Maray, di na kaya ti masurwan? Wan, maribanang. Ibagam ka ni Kapitan nga agpasuro ka ni Kabadong. Librin samag! Yahaw, Uncle! Katawa ka ba? Naggapuha ka nagpasada. At dalas to nga lalaki ang nailugan ka. Di na kaya ti agbayad iti pliti na. Lumaban iti siningir ka. Among tinaramid ka. Tinapis ko Nagturidan ti ka anak. Sinuruan nak namin ni Tata Badaw. Mapanak mo't agpasuro. Sanda ko na mailupit-lupit ita. Amo kon ti lumaban hanggang. Ay, kabaranggayan! Liklikan kang palastog. Nasa isaya at latati na talina ay apan nakilangan. Iti uray asino man. Ala sigay! Dinon
tinagibusan ti sa balipay, aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan! Insura para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, VJ Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawen. May sabay asagot kada kayo, PMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ay estasyon. Ayaman kami, iting kay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Anything. Dakamot dito'y paraangan niya, Wangkal. Ay, agpapaaginak. Umayak ko mamakimirinda. Tawan mamirinda, di balay ikaw. Ay ingkalat ta di kusina, ta dapay tinapay. Ken adan sa titimplaan adyos ijay. Anya ka mo tananggal. Nagdigos ka kaday. Ha! Ay kwa, inton bigat nga agdigusak ta nalam minty water. Bareng pumudot inton bigat. Nagado ti mang angot ko ken ganggal. Number 1, agat nuwang ka. Una ta napanak nagipalinong itinwang. Ken inarakop ko pa jenwang ko. Ha? Number 2, agat anglit ka. Ket nagling utak Number 3, agat aso ka. Ay inubak ngamin itay di asok ta kayat nangaubak. Ay lukod day di nga asok. Naglambing. Kayat nakit din maturugak kano iji kulungan na. Yay. Kasta kalambing di asok ko raw. Agat kalding ka pa yang gail. Naglalaok ti angot mau. Ingkakit ti agdigaw. Antay, nagangot niyang gail. Apay asaan nga agdigaws. Ay, kimaro manan ti sakit na asado tay tes. Anya sakit day tantay. Kinasadot. Ah, Ala, sikat ti mangibaga ang mapan agdigaws. inton bigat kanon antay. Wen, kastalatan ti isong bat na nukunaek ang mapan agdigaws. Inton bigat kunana. Bayan nyo nga roday. Tabarang agdigos inton bigat antay. Ay, umayak man makimirinda. Ay, wen ala, ingka ijay kusina. Tamang sagana ka iti merienda tayo. Wanantay. Aw, atuin ti merienda, antay. Anggal. Saggay sa tayo a sandwich kan juice. Ay na, kastaban. Ay, apag isuta, mabisinak. Ala, tapara kanyak. Tainak ag merienda ijay kubo di talikudan ti balay. Tajak magustuhan ti malanglang abko nga angin ditoy. Ay, way na Uray sak manantay. Na Ijayak mamut kubong ag merienda. di mapantayo ijay nga agmerienda. Ay saan? Ditoy kan salas inteng. Ha! Ala, kwarog. Intan ijay kubo. Wanantay. Inala kon ti kuwa. Intanantay. Sige. Ay, naggalasin na gadya adwa. Kasla didak kayat akasangaw. Apay nga ta. Awan mo't madi nga inaramid ko Apay nga adidak kayat akasangaw ngagmerienda. Ay na, nabang-ara na kaya nagdigos tuya. Uray siyak ba daw? Nagmayat gayam tirik na no inal daw ti pa nagdigaws. Ay, wide. Isungay ta. Inal daw ta nagdigas. Sa nabalay ta, dumot ti danaw. Day talaeng tawan na bang lo asabon ta. Day barsaw ti pagsabsabon ta iti ulo kan bagita. Awan pa'y shampoo kan batsop tamal. Ay, uray na. Sa nabalay ta na bang lumay. Kalaman si flavor ko naman. Ala, uray yun. Pinapatag, inal daw ta nagdigaws. Unayan ni Banang. Nakatugaw latan di ta balkon gagsilsil pa. Di na pa'y madlaw apal paliiwag Na! Agkatakatawa.
Ay, saan nga digdigos? Na, Kabutan na, tidanom. ay. Saksa mo ti bagbagana. Saksa ti paspasagidan na. Agad ang late. Ay, badang! Ay, Paspasagidan na kanya. ha? Anya ti bagbagam, intay. Ay, saka di ti bagbagam asaan nga agdigdigos. Ay, dahito man buy-buya dito Facebook. Intay. Saan nga agdigdigos? Takabutang na tidanom. Iso nga agat ang late. Ibagam do siya tidakdakamatan. Saan nga ron asika? Nala, adaywan nak dito'y balkon. Taituloy ko ti ag cellphone. Aday ka, mapunon titimba. Ay, hindi pa tinano bakas. Tuy, digo sa kun. Ay, saan unay analamin tinanaw? Tanang idadangak iti inayon ka. Agdigo sakman adaimbag. Dayde abanang. Paspasagidan na nga agat ang litak. Oh, agdigo sakman. Agsabunak iti nabanglo asabon. Ken agsyampu akman iti nabanglo asyampu. Ha? Parintay? It's that yaw? Katwan? Apay? Kaskala nakasabat iti artista? Ay, huwag paray. Kasla ka artista. Aya! Oh! Aguray ka paray. Apaya kasta tilang mita. Nakalinlinis ka. Ha? Aya? Wait, mate. Ken, ay nagbanglo ka paray. Agat babae ti pangbanglo mita. Agat babae? Perfume ti babae ti kayat ko sa paray. Ay, imbang banglok tayo perfume ni Banang. Ay, mayata paray. Nataer ka iti kasta lang ang mita. Kasla ka artista. Aya! Ay, gapo iti nako nang. Ay, inta iti tersi na ni kagawat ko nang ta ilibre ka iti merienda. Ayos Ariglado paray. Inta ka ruday. Isumot lagayam nga ilibrim ni Kabadong, tadinayaw na ka, kapitan. Ay, una. Ngamen, imbaga nati agpaiso. Nataerak kapitan. Ken, nabanglo akpay. Oh! Ay na. Mayata. Uraya lang na bang aran dito yung subdrive. Ay na naghimasay. Ayos Ay, mga naman pwede tayo tinapay. Ay na. Ay na. Mayat nila mi isti soft drinks. Siyak nga, kapitan. Anak ilibre. Apay, dinayaw mo tilangak aya. Saan mo? Kasano nga ilibre ka nga? Kasta aya. Ay, kapitan, nakatataer ka mo tang. Awon, nakabangbanglo ka pa. Kasta, mala. Magalakan iti merienda mo ta, bayadak. Ay, uwon, kapitan. Ay, nakapalisa kon Banang. Inakon maturog. Aguray ka. Sabali manunday ta t-shirt kan short pan mo Wala. Ay, narugit nga min itay. Iso nagsukata. Anya anarugate. Kat 2 oras mula nga insuot. Kan saan kamot arim wartap no marugitan ko Ay, basta narugit na. Mum nga min anya Banang. Jak makaturog no narugit ti badok. Ay na, nagadon ti lalabaan akawus mo. Oh, siyempre Tagsukatak nga ron di maurnaw. Ala, itake din maturog. Rabiin. Sa dino tinapa naman nakasapsapa. Nakariingak ngawang ka. Nasapa ak anapan ijay balay da marimilyang. Napan ko inalatay tangdan ko ang nagiruot ijay paraangan ken likodan ti balay da. Tako na namag nga itang nga itid na. Ay nagsayatay. Ket titangdan ka, inggatang ko iti sabon ang nabanglaw. Ken shampoo ang nabanglaw. Tapno nabangluta mo Di nasayat, no kasta.
Inal daw tangag digaws. Di ag sabon tamat itinabang lua. Ay, katuwan mo ta. Alaman nga ron, intan agdigos to yan. Tag sabon ta, itinabanglaw. Sigay, aggidan tangag digaws. Ay, katuwan. Aggidan ta na. Aginigod ta. Wala, mala, intangarudan ba daw? Ay. Data, nakasagay saya kun. Kain agbang-bang luak pa yakas tuyok. Ay, nagbanglo talaga na ito perfume ni Banang. Deng, rumor ka din. Ay, won! Ay, agjutak ijay barangay hall. Ay, ne. Ay, sos. Ah, Ibusam samot tanday tabang-bang lof ko. gumatang kan tumanin Ay, nagngina day tabang banglaw. Oh, Kan, ne. Sabali man day ta jacket mo arumwar. Mabalin pa'y mat nga usaram jay jacket mo idikalman. Ha? Madalos pa'y mat. Oho, sukatakbit ilabam tunday jay ta naangutan. Ay. Inaldawan nga agsuksukat ka, inteng. Naurnungan ti malalabaan akawis mo. Ay, agsukatak nga ron tapno nadalusak. Inaldawak nga ron nga agdigos. Di inaldawak ba't nga agsukat. Oh. Ay, kunak no di ka umay dito barangay hall ko araw. Apaw, nagtaer ka itanggal. Kundi bis ngay kapayain. Sakit. Ay na, nakabangbanglo ka. Ay, siyempre naman. Saan kan akas iti sigab nga dudumati payud mau? Saan kan nga agat kaldeng, nuang kan agat asaw? Ay, sumardeng ka man mo. Sobra man ako na akong tisasawon. Agpay sumait. Ay ngam no ita. Nagtaer kanggal. Kasta ti kapitan. Kas lagabernaur. Ay, ayos. Wananggal. Iso na sayat day ta. Ti inal daw ka anataer. Ay, aginanaak man pa'y. Maribanang! Umayak man! Umay kay kan, itilinutok apansay. Ay, agyamanak maray. Apagiso, mabisi na kaon. Nagadumot kan tilina ba ang maray? Kan, nay, awan sapay badum dito. Ay na bado amin ni Inteng Marituyang. Saan la abado? Agraman ulas kan pundana. Nagadumong nagpaiso day talina ba amo, maray? Wen, maray. Agparikutak ita. Tainal daw meten nga agsukat ni Inteng. Sipod man nagdaldalos iti bagina kat nagadon ti lalabaak. Kasta aya. Ay imbag pa'y idisaan nga agdigdigos. Tawan lablabaak. Kahit di mo kaya tapno nadalos ita ni kapitan iti bagina. Sakmut nga ron ti mabannog nga aglaba. Adamot washing machine niya, maray. Ay, uray pa'y, maray. Alangarudan, maray, ang meriendakan. Kanumon day to'y pansit nga nyugkaw. Tapno mapunas ti bannog mau. Ay, wen man, maray. Talaga ang mabisin akong kahit. Ay, thank you manan, Marituyan. Ay, jakayat da ito yung isuot ba nang tadaman siya nan? Ikanak iti sa bali at t-shirt. Nakaarartikan? Kalablabamot day ta Ay, ada nga ron man siya nakatnay. Uray tada ka diti balay. Saan kamot amapan ijay ilay? Wano ijay munisipyo? Basta jakayat da ito. Ang mga numakita da. Si kaano isuot mo ti adaman siya na. Ay, ibasura mo. Ay, kat napintas pa'y mat day ta t-shirt. Kan basit lang magtinaiman siya. Pwede ka makawawat. Ngarod kayat nga isuot adaman siya nanday. Jakayat, period. Puwira iris. Madlaw mo ka di ita ni pare inting maray. Dita mo lang papataer at mo nang aramidan. Kat, nagbalbaliw nga rudan. Masapol ka no, akanayo nan anadalos ti kawas na.
Kan kanayon nga digos. Ay kat mayat magta na bang lupay. Uy nga rag, sa bagay mayat nga agpaisaw. Amom nga min maray. No inaldaw ka nga digaos, priskaw ti bagay. Kaumot. Uray ka di si ka maray, inaldaw ka mga agdigdigas. Natural. Nga uray awam mo asawa. Kawan Apay, masapol nga ada asawam sa kaagdigos iti inaldaw. Sa bagay malamaray, mangtid ka man iti sarkenso ka, tagadubo man. Naimas ti si Dayo Ay, wan maray, nagpartiyak iti taraking ko amanap, kit isaw ti yadubaw. Mabitla ang taikan ka, kabadong. Ay, awanan maisuot ko ba nang di ka naglaba? Si kamutan ata aglaba iti kawas mo. Na, Syakla aminan. Ay, kanayo nak ang mabambanog. na ididyak agsukat, agreklamo ka. Ano ba yan? Itataka na yun nga agsukat, agreklamo ka lata. Ano ba yan? Gapaw, tanalabuskan. Na, Tulungan nakmat nga aglaba iti kawas mo Inusar mo la iti 2 oras, sukatamon. ay narugit na ron. Ay na, kas kalamang lukloko Ay, basta narugit ti kawas ka, sukat akon. Iti kasta, kanayo nak anataur. Mayat gayam tirik na, no inaldaw anataur. Pues, sikat aglaba iti kawas mo. Saan asya? Ay, unay kan maray. Agun sa misyon kamatan kan ni Kapitan. Ay, nalabos ngamin. Inton ko, pinanawa ko. Ay, saan maray? Lumabannog ka nga aglaba iti kawas na. Diin ka ipalondre kan ni Violet. Ay, ad-addan ajak kayat. Gastos laday ta. O di ano sam nga ilabaan ni Kapitan. Ay, agasam. Uray saan mo't anarugid ti kawas na. Ang sukatan na lata. Sa bali ti kawas na inton rumwar amapan agdyute. Iti aldaw, agawid amapan agsukat. Iti malam, agsukat iti para balay na. Iti rabi agsukat iti para turog na. Ay, inaldaw akasta, maray. Sa bagay makabannog ti aglabang agpaisaw. Naimbag ko maano tumulong. Ang saan mag? Katala Ano, Sam? Ay, nakasaganan ti almusar, tabanang. Wan, sige. Intan, ijay kusina. Impapudot mo ti pagdigos ka. Unay kamutan intay. Amin lakit din, siyak ti mga ramed. Mabalin mo't asikat ti mga ipapudot iti digos mo. Ay, saan? Si kangarot ti asawak? Ay, kanayo nak amabambanog inteng. Na, Ita, agraman pagdigos mo, syaklat ta ti mga sagana. Si kamutan kahit mo agdigos ako no saan? Ay, uray di kan agdigdigaws, no siyak pala ang ti mga sagana. Amin lakit din, kat siyak. Ay, no di nakasikasun nga asawam. Oray awan ti agdigdigos kan agsuksukat. Oray agat ang lita ko. Wan, Na- makamuka. Total, bagimot dayta. Tanabanog akon, amang ilablaba iti kawis mo. Tadinak matulungan. Ha? Di uray saan kang agdigdigos? Ni ba nang mut? Ay! Uray saan kang agdigdigos, inteng? Na, Makamukan iti biyag mo. Na maakon kan ka. Di uray agsinatan. yan! Kapitan, managdaldalos kang agpaiso iti bagim itan. Ngam ti madi, di mo matulungan ni nanabanang nga aglaba iti ado apagmurngam. Anya nga ita, nauman ken ka. Ngam sakbay na, kayat ni mga nakablaawan dagiti agina ni Clifford Barceliano, da Josephine Barceliano, ken Christine Joy Barceliano, dita Santo La Union. Ken kada kayo aminen apo, anayat adumdumngad kada diti drama ni. Ala sigay! Dinon tinagdibusan ti sabalipay aparang!
Dito'y drama kayo, Kapitan Enteng. Insurat yan iti direksyon ni Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, PMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Ayaman kami, iting kay panagdangal. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Kagawad, gumatangak man iti pumada ni Uncle Intay. Ay, una yan ang nag-isip ni Kwaraw. Unay mati pa ng katawa mo ken ni Kwaraw, marituyang. Nga raw, mababain na ka. Sapay nagado ababalasang dito iti resina ni Kagawad Kwanang. Kahit pudlumot ang nag-isip ni Kwaraw. Sapay ulitin na pay lang. Mabain ako na talaga. Kaya't kunti aglamang. Inay ka, papanam nga rudin ngay. Mababain na nga rudan. Inakaon. Unay kamot nga minan, marituyang. Kakaiso na aboy naman, o inabog mo pa'y. Kahit ibagbagak laang mat anang isay tapudlumot. Apay ngay amasaktan. Ay! Nagbayagan ni Kwarog ang gumatang iti pumadak. Hay, maladaw akong iji kasar nga atin darak. Nay, iso daytan. Hey, darasam Kwarog! Magrugin di kasar! Ayan di pumadak. Sana ka nakagatang Uncle. Apa saan? Kasanaw. At dahil dyan ni nanatuyang. Kat pirmi nga inuyaw na. Anya ga, ti inuyaw na ka. Nagnisitak ka noonay. Ay unay matanday dyan ako, Marek. Mababainak. Ta nagkikinitan dagiti babalasang. Sada nagkakatawa. Day talaang ti pagsakitan tinakamaw. Day talaang kunam. Ay kat no nagsakit ti mauyaw. Si kaman mat ti uyawan da. Ay na, agawid ka kiden, marituyang. Apay apagawidan nakmaray. Kat kayat ko pa'y nga raw tiagis tambay dito itersinam. Nakauyaw kamot nga men. Amin nga umay gumatang uyawam. Iso nga imbes sa gumatang da. Pumadaw da. Ibagbagak lang matipod na. Ay namare, nasakit, ti mauyaw. Ay kat ba'y amasaktan da. Aldawan, katawan pa'y buena manok. Tamin nga umay dito tersin kat uyawam. Imbag kumamang nga ron no gumatang ka. Ay da, kompleto ak ijay balay may maray. Saanin amasapula gumatang ak itilakaw. Umayak lang agparier dito'y tersinam. Badong, kita ni Kapitan Numagna. Kasla maidugmam. Ay, aguyaw ka man din ako nakag. Kahit po numag, uray kita Iso siguro tera alamidom No da ka dita tersena ni Marikwana nga niya. Tiaguyaw. Ay na, nagadaw ti mabalin nga uyawon ijay tersena na. Tado dagiti tattaw amapmapan ijay. Hey! Isardeng mo man day tanga ugaling si Katuyang. Matitikas ka nga naramiday. Kwaraw, Apa yan day? ay ibaon ka man. No, mabalin. Mabalin na anday. Ikan ka iti sangagasot. Ay, ingka man gumatang iti Ricardo di tatersena ni Marikwanang. Diyak kaya ti mapan gumatang dita. Tapay. Sigurado nga daman dita ni Nanatuyang. Uyawon naktumanay. Kasta aya. Sapay pigsaan na ti panaguyaw na. Sana ikatawa. Kababayin ka dagiti makangay. Itilaangan sa bali atersena ti paggatangam. Ayunan nga. Labsam latan jay tersena ni Marikwanang. Saan mo apampansinan? No makitam ni nanam atuyang ako nam anauya. Ay sos, apay ngay. Anya nga apay ngay maray.
Sabali matan tinagturungan ni Kwarog at Ersina. Naa, Kita ti panagnana, Maray. naa. Agpadadakin ni Uncle na kasla may dugmam. Umay kumagumatang dito, ingam gaputan nakita na ka. Sabalin tinagturungan na. Di ba iam? Ay awanan ti umay gumatang dito Tersinak gapukan ka. Dinak man pabasulan. Adda ka ngamin dito anak ka uyaw. Kasano ak amakalako ngayon kasta? Uncle, nyanti ngay. Ay aglutluto iji kusina. Naghatang kunti Ricardo ngay pagpagatang niyantay. Ay impagta di nakainuyaw ni Nanam Atuyang. Ijay sa bali at Rosina tinaggatangak, Uncle. Jesus, ay agree rin ani kagawat ko anang. Nagdamat nga minijay ni Nana Tuyang. Ay na, bye-bye amon inteng. Kaya't mo ay akanayon latan ang mauyaw ni Kwarog. Ay sigurado nga adda may baga ni kagawat ko na. Kapitan, adaman na damagakan ka. Ano day ta? Apay ngay asabali mo ten atersin at tinaggatangan ni Kwarog. Kunakon kit adda magam day ta. Ije ko matersinak at tinaggatangan na. Kwa kano? Adda ni Marito yang ije tirsinam. Kit, di na kaya't ti mauyaw. Kunakon ka. Saan na bali? Ado mo ti gumatgatang iti tirsinam. San lang mo't ani Kwarog? Ay awanan, Kapitan. Kabutang dati gumatang, gapukan ni Marituyang. Aya! Ay, ipabarangay kun sa ni Marituyang. Gapo iti nakaro akin na uyaw na. Kabadong, dumagas ka man bit dito tersinak Apay, Maray. Kabadong, bagbagaan man mat ni Marituyang, ta isardeng nan tinakaro apa naguy uyaw na. Nakaro pa naguyaw po na, Maray. Wan, amin nga umay gumatang dito tersinak. Uyawon na, iso asabali ti papananda paggatangan. Day, jak amo day da. Imbag ko man uyawon na laang katawan na pay mo ida. Ay, madi talaga day ta, Maray. Iso nga wanan ti umay gumatang dito tersinak. Amom ka di alim 5 pisos tinaglakwak itinagmalam gapo ko ni tuyang mo nga uyaw. Yeah. Magibabay ka talaga si Kahtuyan. Tapay man ang amin kanungagatang di tatersina ni Marikwanang. Uyawan. Amin ayaman. Amin ka now. Saan nga amain? Kung naking ka, saan ka nga guyaw? Padasag ti saan nga aguyaw? Ay isardeng munday tako nanay. Awan ti maibaon ko nga umay gumatang maray. Iso asya kon ti umay gumatang. Ay kat nasaya at mat amaray. Tapno makapag-istoryata. Ay, imbag taawan dito ni Marituyang ita. Binagbagaan sa ngamin ni Kabadong. Iso asanin nga umay dito. Tapno aguyaw. Ay nasaya at mat no kasta maray. Adukat ti kayat ko nga istoryaan kan ka. Ay, sige rugyamon. Sige maray. Amom ka day ada. Maribanang! Naa? Si Kamanan? Nangagkukag nga kayat nga istoryaan ni Maribanang. Ay na Marituyang, kunak no saan ka nga umay ita dito iteresena ni Marikwanang. Mabalin ka di asaan kat nakita ka. Apay no nakita nak. Mas daawak maray. Buyongan ka matang. Ano nga? Pati boyong ko, madlaw mo pa'y. Sapay ang kiyad-kiyad ka magnaay. Mangrugi ka manan nga aguyaw, mare. Kan ay saus. Puraw mo't amin ang dagita buok mau. Pati buok. Ay, osturaytan Marituyang. Isardeng mo nga uyawan ni Maribanang. Mare, anya ka ditigatangam itayan. Ha! Gapo itirurod ko. Nalipat akong jagatangal. Ay, lagi pam amare. Tapno adamag gumatang aditi tersina. Ay, saan nagarudan ama nagay tagkabawan? Na. Kita ngamin anay, puraw amin ang tabuok na. Takarkarwan na pa'y timangyaw kanyak. Ay,
Apay na maray, saan nga uyaw dayjay? Ibagbagak lang timakit kita. Agawid ak manlangan. Ay, Maribanang, di ngay gatangem. Maray, agsubli ka! Kunamutlan asino. Ay, mas ad-adumat ti uban nangam siyak. Manmanag! Ay, nasaya at nasabat ka, pare badong. Naggapuak ngamin iti tersena ni Marikwanang. Mapanak ko magumatang ang nagbabawi ak. Tainuyaw nak ni Marituyang. Anya, inuyaw na ka ko na, Mare. Ay no, makaung-ungatak, pare. Talaga nasakit tinakam ko. Uray si ka kumari na, uyawin na. Awan nga ron ti pilpilyan na. Amin ataw ang makita na. Uyawin na. Kunamatlan perpekto atao. Ay, siya kaunti dumaw dawat iti dispensar, iti daytangay naramin na king kamaray. Ay, siyak ti mababay. Ipagpagapok lang amin kan kakag, pare badong. Namin anok mo, na binagbagaan. Ang jakman amaw, no ape anauyaw lata. Ay, mapadasan na lang ti mauyaw. Ay na, ang mga nuuray lagsangit. Ay, nasakit tumat aterik na no mauyaw, pare badong. Apay nga inaagungot ka kanyak. Imbagak lang magnado ti uban na. Sapay ulitin na palag. Dinilaw ko lang jay dakal abuyong na. Apay, dakals. Basta pa naguyaw, dakas dayta. Aha, kunamladay ka Pasi ka alak-lakayan, anapunon ti kurut-kurut tarupam. Amen, madlawaw. Anya, uray siya kuya waman. Kal, permiti kurseng dagita gurong mau. Sakit nagkarsang dagita dapan ti sakam. Ade mo pa'y mabugwan. Pwah! Ay, magdiya talaga ti ugalim tuyang Uray si Kantay, inuyaw na kamot ni Nana Tuyang. Ay, wen nga rod. Iso ang nagsakit tinakam ko. Kumarik pa'y mat nga rod ang uyawan nak. Iso nga ro dadya kaya atin na makita. Ay, anya nga ta, no uyawan tayo mat. Diya kaya ti aguyawan tay. Takunan ni Uncle Kaw, dakas ti aguy-uyaw. Ikan tayo mat ay iti pagnakman na. Tapno sumardengan nga aguyaw. Nalaingak mat kahit nga aguyaw. Ay, pagsangitan tayo man mat dadya atao. Sige, numaminsan pa makita. Uyawak mamay. Irantak mat nga agkita kami. Tapadasak man mat nga uyawan. Ang di mo ibagbaga kinanggal. Agungot day dyan. Kano day tamo ti plano nga ramidan mare. Uyawag mat ni Maritoyang. Ay, napanunot mo mat nga aramidan dayta. Wan awanan ti aggatang diti tersinak. Kas makita mag, gapukan kwa na. Wen nga rod mapmapanda amin iti sabali at tersena. Inabugnan sa amin na customer ka. Nalaing tamad kat nga aguyaw. Saan ka de, mare? Nene, iso day ta sumuungat, mare. Nagmayatan ti timing na. Sikati umuna ang manguyaw kan ko ana, mare. Mare tuyag, mabalin ti agdamag. Ay, bay amat nga agtugawak pay amaray. Tapno masungbatak ana imbag day ta sa ludsod mau. Ay damagak laeng mat no nagsagay-say kan. Tanay, kuso-kuso mat day ta kulot-kulot abuok mau. Sapay, anya dagita agtitid nag-apuraw dita abagam. Ay sos, madlaw asaan kang agdigdigaw sa marituyan. Guray kayo man. Pagtintinulungan dak sa matan nga uyawan. Nag-lipstick ka nga agpaiso. Ngam saan mo matabagay? Anya timako na maribana. Ay na, ad-adda apin muskol dagiti bibig mo marituyan. Nakangis-ngisit. Ay, aguray kayo mata! Pagsaunda mag! Ay, sana mabalin nga agsao ka. Tamabasa kami ka ni Marikwanang gapo. Iti kapig sa ti panag-shower day tangiwat mo. Wow. Reklamo kayo! Nakauyaw kayo! Kunamlan napipintas kayo! Ala, ingka agreklamo, maray. Kadwanda ka pa ano kayat mo?
talaga mapanak! Na, napanin nga agpaiso, mare. Paypaysunan sa ti agreklamaw. Kabayam anya ko ma. Ha, napadasan nan tinauyaw, mare. Wen oray la makalwa. Mabalin ti agreklamaw, kapitan. Ay, wala. Apay, anyat ireklamaw. Mabalin ka din nga agsangit akpay. Na, Tama ka sang-sangit ak nga minaw. ay sige, agsangit ka lang ta. Na, Ay, nagsakit namin tinakam ka. Ah. Gapo iti naramig dagiti kukumari kanyak. asino ako kumarin? Da kumari ko ananggan kumari banang. Inan-ano da kaya? Sinaktan da tirik na. Oh, pinagsinublatan da nga inuyaw. Iso nga umay ka agreklamo? Wow, kapitan. Ay, nagsakit ti barukong ko anak ka nga giti pananguyaw da kanyak. Ay, dahito lang ti maibagak no di mo kaya ti mauyaw. Di ka uyaw. Ita, amo mo, no kasakit ti mauyaw. Wow, kapitan. Aday, wanda ka dagiti friends mo. No, nauyaw ka. Apay, kaya't mo aguraan da ka. Ay, saan kapitan? Iso adi ka uyaw maray. Baday to. Napan ka nagreklamo ka ni parenteng? Gaputay inuyaw da ka dagiti kukumaray? Wow, kukumarit kida. Ngam isuda pa iti manguyaw kanya. Aron bang day taking ka? Kunak man no isakit nak. Apay akasla na yun ang pay dagiti manguyaw kanya. Hindi pa ya, binagbagaan ka. Angam di kamot dimngag. Kanya nga ita, si kantinuyaw da. Masaktan ka mo ilagayan. Iso basol mo mutlang day ta. Gunggunan. Neng, ang damot ni Nana to yung asang nagsuksukat. Ay, may sakamot ang manguyaw kan kwa na kwarog. Inuyaw nakgayam iday. Umayak gumatang sa anak nga aguyaw. Sigurado ka asan kan nga aguyaw? Sanon, iso asandak meten nga uyawin tamasaksakit anak. Ay ka nasaya at amaray no isarden mon ti aguyaw. Wen maray, binagbagaan nak nga may ni kapitan. Ay na toyang, saan ka nga aguyaw no di mo kaya timawyaw? Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sa balipay ang parang. Dito'y drama tayo, Kapitan Tintin. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Ginawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y may stasyon. Agyaman ko na iting kay panagdangan.